Bon, azul fell-awen, nebɣa ad wen-d-nexdem la chanson Meɛṭub Lwennas, isem. Tinna deg wacu s-yeqqar, "Kra taqbaylit, sbedd lqedd-im." Ziɣ mačči d targit, iban-d yisem-im. Akka di tettwali la vidéo-agi d ijdiden ɣer-neɣ, ad txedmem abonné bac à chaque fois ad sen-d-ttalin les vidéos-nneɣ. Les amis-nneɣ, partagen cwiya les vidéos. Bon, nebɣa ad wen-d-nexdem la chanson-agi, ansi i tt-id-netbeɛ yid-s. Ad nɛawed imiren note par note, belɛaqel. Ansi ad d-teṭṭfem cwiya. Bon, ça commence ici avec troisième fil. بعد تمشي deuxième fil, la note qui troisième fil. Attends. Tfehmem? Hak. Tersem akka iḍarren-nwen dagi. Akka txedmem belɛaqel. هذا يقرا. Ansi ur nexdem belɛaqel kan, bon, ad tersem troisième fil, la basse syaki troisième fil. Toujours, toujours, la note-nni tamezwarut akk i d ṣṣeḥ. Tinna xaṭer. i d abrid-nnek, ad truḥeḍ ad d-tuɣaleḍ alma d din. Puisque ma yella tserseḍ di deuxième, xas ma yella ad tqelbeḍ, tfehmeḍ, ad tqelbeḍ dagi. Ma tserseḍ di troisième, ad tleɛbeḍ akka normal. Tsemma toujours basé ɣef la note-agi tis tlata. Toujours, yeɛni, di la chanson akka kan. Chaque la chanson, ẓram amek. Yiwet umkan-is. Leɛqel kan. Kan txemmem leɛqel ad tettruḥu. Maɛlic, la base-inu, bɣa ad teṭṭfeḍ ccima-nnes, anida, à peu près, amek yekkat, daki, leɛben daki. Xaṭer puisque ma txedmeḍ leɛqel, tettaker. Pardon. Pardon, daki xeṣṣreɣ. Truḥ-iyi segmi txedmem bla. Ttɛawadeɣ bac ad t-id-teṭṭfem, ṣaḥ? Tfehmeḍ lliɣ ṭerḍina. Nxeddem belɛqel, belɛqel. Maxime. Aha. Ttɛawad kan i waki. Ttɛawad-as-d rebɛa n tikkal deg waki. Ad ma d waki daɣen rebɛa n tikkal. Ula d waki rebɛa n tikkal. Mbeɛd as-d-iɛawed akka rebɛa n tikkal. Mbeɛd ma d lkupla-agi wis sin, ma la ad d-yuɣal akka, daki ixeddem-as-d xemsa tikkal. Maɛlic, netta d wid kan, ur ttbeddil walu. Ɣur tikkelt nniḍen di la chanson nniḍen, ncallah. Ncallah ar tikkelt nniḍen di la vidéo nniḍen tajdiṭ, ur tettut ara abonner. Twali la vidéo kan txedmem abonner. Les amis-nneɣ, ur tettut ara s partage.